Kita dari 116. Aku Felicia Farah Bernadine. Aku Olga Mada Putri Anggraini. Jadi hari ini kita mau jalan-jalan ke SLG. Kita kehujanan guys. Kita kehujanan. Sedih. Oh, banget. Teles gambut, teles apa? Oh, ternyata datang. Wow. Thank you. Terima kasih Mas. Aku tertarik. Halo. Sampai kita udah ada. Ya ini dia. Ini cappuccino ya guys. Siapa Mas? Rumput ya. Matcha latte. Kita ada di Junis Bro. Pringos, di Warkop Pringos. Ya, aku tak ada. Sebelahnya SLG. Kita nggak jadi ke SLG soalnya hujan deras. Kayak Ardito ya dulu tuh. Wes ke Ardito ya. Boleh. Terus hari ini kita nggak sendiri. Kita nggak cuma berdua. Ya kita ada teman. Kita kolak guys. Ini ada Fabian, ada Rian, Baba sama Ariel. Oke. Aku pakai kacamata. Iya. Ardito ya. Wah, boleh. Belum yo. Iya lah. Apa lu gak benar? Baru saya. Oke guys, jadi ini kita lagi sesi foto. Si Onya lagi jadi foto Instagram. Oh, saya dulu kita jadi fotografer. Hai, kita foto Nelly. Kita. Iya lah. Terus, jadi rencananya kita mau di sini terus sih. Soalnya lagi hujan. Ternyata Ol lagi sibuk jadi fotografer. Oke, sudah selesai guys. Kita mau pulang karena sudah malam. Iya, sudah jam 8:30. Oke, bye bye. Terima kasih sudah menonton. Aku, kamu, ya. Aku. Bye bye. Say bye. Say bye. Halo. Bye, Mom. Bye. Bye bye. Bye bye. Say bye bye. Say. Bye bye. Bye bye. Dah. Bye. I stay out too late. Got nothing in my brain. That's what people say. That's what people say. I go on too many dates, but I